siangbawipa bahal nang zong le ka pek ca ka lawm. Nu le va kan i ṭhit tikah lehṭhatnak kong he pehtlaih a si. Malaysia hna ah nupi an ca i nu le va an si an um ṭi i mi zeizat cu an nupi le ben kalpi kho loin a kal kal tangmi hna an um. Cun Rangoon hna khika in an ca hna i an khan. I Malaysia nupi ṭhimi zong Malaysia cu a har lionak ram a si caah khi le ṭhatnak a tuah kho lomi tampi an um. I an nuva hi an rak phanh tikah biatak tein lehṭhatnak an ngei ṭhan. I thil a sining cu kan lei lei lehṭhatnak vun zoh tikah a thiangmi ṭhitumnak tiin signboard ta a si. Hika kan phak tikah a thiangmi ngaingai cu signboard an tar ka hmu lem lo. Ṭhitum thlacamnak tiin an caṭial tam deuh ka hmu. Sihmanhsehlaw Lailei kan um lio ah a thiangmi ṭhitumnak timi le hika i nu le va thlacamnak ti an tarmi kha an tuah kan tuahsernak ka vun zoh tikah aa khat ko in ka hmu. Cucaah cun a thiangmi ṭhitumnak timi hi zei bantuk dah si i Pathian sin thlacamnak timi hi zeidah a duhnak a si? Cun zeitindah hihi a si tiah kan vun hlat tikah Australia ram a ummi kan si, Mirang ram a ummi kan si cang caah Mirang style in kan um awk a ṭha ko kan rak ti. Kan tlungkal ning zong hi Mirang style in kan kal awk a si ti a si. Cucaah Mirang Baibal aa dang maw, Lai kan Baibal aa dang maw ti kha hal kan duh. Mirang Baibal le Lai Baibal aa khat ko a dang lo. Cun saduhthah bik cu a thiangmi ṭhitumnak kha si bik, ṭha bik. Saduhthah kan si tawn lo caah khanak niam lio i kan i thah tawn. Cun a thahmi hna nih khan le thatmi hna nih khan tampi cu pastor in kan hlen. Nan i ṭi cang maw ti i ṭi hlah an ti le ka thah hna. Thla sarih ah fatling ṭha te nan nei ko. Mah khakha zeitin na kan ti lai ti kha piah na ngai. Cucaah cun a ṭha kan ti lo. Zeitin dah kan ti lai ti kha America zong ah cun pastor pawl kan i sum lio ti si. A ṭha bik cu thiang veve tein a um kha kan lungtling bik. Mah cuti cun thanh zong kan thanh hna. Ṭha tein le ṭha ding nan duh ahcun a thiang veve tein nan um a ṭha. Mah kha ti a kan hlengmi kha pathum tluk ka ton cang hna. Kum hi kum thum ah. Cucaah cun kum khat pakhat cu tlawm bik an kan hlen tinak. Le khati si tikah zeitin a kan tuah lai ti kha nanmah lei zong Australia zong an pastor pawl i tong law zeitin na kan ti lai ti kha Khrihfa upa he sui nui law nanmah nih a ṭha nan timi kha cun a ṭha bik. Australia nun kan cawng timi cu a hmaan lo. Khrihfa nun cawn ding si Australia nun cawn ding si lo. Le ni thaizing zongah CBC a phung ka chim tuzan zan lei ah nan Khrihfa nan si cang caah lawki nunmi nun kha va cawng hlah u tiah Baibal nih a kan ti. Cucaah an nun cawn Australia nun cawn awk si lo. Kan Khrihfa nun kan timi a ṭhami kha cawn awk si ko.